Egogo. Asungitshela bonke labantu bayadla lapha. Wena shangathi awudli ni. Uyasuta na? Hawu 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 hawu. Se se seyini kusuta ebhubesi seyini kusuta. Lesikhathi udlile awusadingi kudla ni. Angisho uyasuta. Sorry eh, gogo uzungisida la. Lenye isikhathi ngiyaphazama ngesiSwati nesiZulu angathi kahle le. Oh, lalela bhubesi ngikuside. Nasudlile la uyasutha. Oh. Uyasutha. Angithi angithi ngesiZulu uyati kambe ukuthi indvodzana ngesiZulu indodana. NgesiZulu indodana angithi uyakwati lokho. Naku lokukhuluma indodana ngisho. Ehhe ngesiSwati ke indvodzana. Indvodzana. Ehhe. Okay. Yebo. So manje lesikhathi udlile Wasutha. Oh. Kusuta ngulenye into ebhubesi. Yini kusuta? Kusho kuphuma kwemoya ngemuva. Hayi man. Uyabona ke bhubesi ukuthi go go man. Hayi bhubesi ugila tiga kakhulu. Kusuta kuphuma umoya le ngemuva, umoya lomubi bhubesi. Hawu.